Amanginang tapahohoma horasma diita amanginang naik masuk mahita tu parmingkota asa mardalan dengan dohot berhikmat marmenggota martang yang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapuji mat Tuhata di marende hita sian buku ende nomor 4 ayat sada satro di ayat tolu. Hite guarni debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni ton di perbadia na tumalangit dohot tanoon. Amin. Songonondo di dok Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan nasorat hupasonang pehamu buat hamu ma'awakku tuhamu guruhon hamu masian au ayenal lambok doha au jalana serep maroha asa dapotan paradianan hasonangan tondimuna. Haleluya. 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 Matang yang mahita ale Tuhan Yesus hodo panondang ni naksitong nama nondangi ganup jolma na di portobion sondang kon ma bohim tuhami jala parbadiai marohan nami asa hutanda hami dalan hangoluan marhite siani saya raja imahami asa undang manimbil hami sian dalan nasitongi ale Tuhan Jehovah patok tong narohan nami marhaposaon tuho marhite tondi parbadia. Amin. Hundul mahita.
Marinde mahita sian buku ende 120 sada ayat sada dohot tolu. Tangihan hamuma pating di bata, hima sian patik parjolo, dohot lapatana, patik parjolo, audo jahoba de batam, nina de batata, dang jadi marakup au bainonmu de batam, diado lapatani ondo, ikon umbia rohata, jala humolong, jala upos mida de bata, asamida nasa na ado, ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata sai parugoi mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Marende mahita sian buku ende 424 ayat 2 dohot 4. Oh
dosata tujoloni debata matang yang mahita ale Tuhan debata pargogo na sawatudusan jala amanami hujau hami do goarmu nabadiai alana targogot hami marningot dosa nami saya marasi nirohama ho mida hamion o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata naga bejolma alani hami namate jala nahehe sian namate nama naik tu banua gijang doho mangondihon hami asi maroham dihami saya patok tong ma dihami roha hamuliaon tuho o tondi perbadia pangapul dina marsak roha pamalum ma saluhut nabernit binahen ni dosa nami romaho manginangi hami asam marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham hodo parhitea ni nasa asini roha saya unang tulak hami saya tangihon mahami ho ale debata ama anak doton di parbadia amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata romahamu tuau asa mangulu ton dimuna ninna Tuhan jeba Jahoba tung sura rara dosamu songon abit bunga dap-dap botar do bainondu songon itak nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse hasanga pon mani debata nagijang amin. Hundul mahita Marende mahita sian buku ende 140 sia ayat 2 dot tolu. Tangihon hamuma hatani debata turbuk epistel di bagasan minggu ta sadarion imana tersurat di kitab Kolose sada mamuka sian ayat 24 satro di ayat 20 sia tajahama marsoring-soring lasdo rohaku noaeng di aka hapor soaku nah humokop hamu jalamarite sian dagiku hugokin nahurang dope di aka nati naon ni Kristus humokop dagingna ima huriai Nong gabi parhalado ni ido au
Hobar tu pangarado tion ni debata, na pinasahatna tuau. Ima na manggohi hata ni debata, nang dihamu. Ima hahomion na buni na jolo sian mula ni mulana marsundut-sundut alai noaing di papatardo tuk aka na badiana. Ai tunasida do naing pabotohonon ni debata, surung ni hamuliaon ni hahomionon. Di tonga-tonga ni aka parbegu, ima Kristus di bagasan hamu, si horhon pakirimon di hasangapon. Ibana do hubar ditahon hami hupaingot jala huajari hami nasa jolma di nasa habisuhon lau pajongjong ganup jolma rimpas di bagasan Kristus. Ido huhalu jahon mardongan parukilon, marguru tu hagugoona, nagogo situtu makorhon di bagasanau. Ima sahatna martua doakan atau mangihon hatani di bata jalana upepsa. Amin. Marende mahita sian buku ende 247 ayat 3 dohot 4. Tindakan mah haporsetai songon ahni tahat tindakan didongata saporseon disanduk portibion rap ahita mandok au porsea di debata yo ido ama parguna sudah natu molanget do tanon au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah anak sesadai iman di Tuhan si Maria naga begabia sianto di parbadia andora sohabuan ido tuhata natu mau nabernit di pahuman silatus nama tetar pajar do ibana di pinosilang natua tuban matoru dum ditanom namula mangulu di hari patoluhon nama naik ku surgo lahundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargurgo nasu hasuni isima imarama imamulak sogo tutanon manguhi halang nama mulu do tamate al porsea di ton di perbadia jala ado sada huria nabadia huria hatau panila Kristen akan abadia doa dosa doa dihatai namandok mula mangulu sugod daging ni hal naumate doa tangkolon na sudah amin undul mahita tabege mah puji-pujian sian paduan suara punguan ama.
Huria ni tuhata tabege matikting di bagasan minggu ta sadarion. Tikting di Huriata Minggu tanggal 10 Februari 2025. Parjolo Guarni Minggu sadarion ima Minggu Septuagesima doho topik Jehovah do pakirimota. 2. Tikting neng marbagas. Tikting parjolo neng majalo pasu-pasu parbagasoma Goar Eboni Irfan Yosua Nenggolan SE, alamat Jalan M Saidi Raya, Kafling D1, Petukangan Selatan. Huria HKBP Kebayoran Gandaria Resort Kebayoran, anak Niamata, Situa Doktorandus Ramlan Nenggolan Nahinan, Dubu Ni Inata Iriani Buru Pasaribu, Dohot Orwana, Goar Deborah Eliana Victoria Boru Panjaitan SPD, alamat Jalan Denpasar Tolu nomor 10 Kuningan Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran, Boruni Amata Insinyur Samuel Ronggur Bonardo Panjaitan, Tubuni Inata Leli Aromawati Boru Lumbat Tobing. Pamasumasuon di hari Sabtu tanggal 15 Maret 2024 pukul 8.30 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Tolu Ruas Nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 16 Februari 2025 tajalo do gabe ruas tanah baru ima keluarga naik Parsaulian Opusunggu Inang Felda Rut Rominar Boru Manik Nasida Pidasian HKBP Teladan Resort Medan 1 Teladan. Nasida Maringanan di klaster Verdan View 15/25 The Icon BSD City Tangerang Banten Sektor Satahi. Sudah perhala duduk ruasnya HKBP Kebayoran Baru Pasaton selamat datang tu Nasida Jalamak kirim asa gabe ruas nama ngolu Nasida Jala Parsi Dohot Diaka Ulon Nadong di Hudaton. Mula marminggu Nasida di bagasan Madoguton Los Jongjong mak. Boleh ate. Opat. Paborhaton Papidahon Padita. Hobar tu surat keputusan SK Eporus HKBP Taringo tu mutasi ni Padita Apilas Aritona MTH Sian HKBP Tridharma Resort Kebayoran tu HKBP Cibubur Patu Pauni Huriatama Sadarion tanggal 10 Februari 25 acara paborhaton di Parmingguan Bahasa Batak pukul walwib Mardo mutusi dung sipul jamita pasak pelet tujolo dohita songot dalan Makkah Mauliatehon Pakkobasion Nasida di Resort Kebayoran tagan sojamita mardala do tolu kantong pilihan sada A sada B do 2 Balimahon acara pasaton tadaholong tu keluarga almarhum Situa Tiopan Silitonga. Sadarion Minggu tanggal 16 Februari 2025 di Parminggu Bahasa Batak pukul 8 WIB di Patupado acara pasaton tadaholong ni Huria tu keluarga almarhum Situa Hotma Tiopan Silitonga. Onom bona tahun. Hari Minggu tanggal 27 Februari 2025 pukul 12 WIB di Patupado Bonaton Sektor Marsada, Maringanan di Aider Sibis Park, Jalan TB Simatupang nomor 2, Cilandak Pasar Minggu, Nani Hasuhuton ni keluarga Insinyur Colbert Simangutsong, Teti Boris Regar, keluarga Peli Butar-Butar, Erida Boris Simanjutak, keluarga Nyonya Ellen Sihombing Boru Pangkabian, Dohot keluarga Hotma Lumbantoruan Renova Boru Tobunan, Nani Uluhon ni Amang Pendeta Ferdinand Huta Barat. Pitu parheheon sekolah minggu. Mardomu tu parheheon sekolah minggu nadi Patupa di hari Minggu tanggal 2 Maret 2025 sialani di Patupa Nasida do rangkaian acara ima. Sadarion Minggu tanggal 10 Onom 2025 di Patupa do Basar makanan Batak dohot kreativitas sian workshop. Hari Minggu tanggal 20 Februari 2025 di Patupado lomba paduan suara antar sektor. Walu Dewan Marturia, seksi musik.
Sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2025 pukul 10.02 saat Rodi pukul 10.04 WIB, seksi musik Patu Pahon kegiatan gathering awal tahun. Na ni dohotan ni sudia anggota song leader doho pemusik na makobasi di Huriata maringanan di Serbaguna A. Sia seksi pekabaran Injil. Hari Sabtu tanggal 22 Februari 2025 pukul 10 WIB, seksi pekabaran Injil HKBP Kebaru-Baru Naing Patu Pahon kunjungan kasih tu kelompok Pamulang Warakas Papanggo Tanjung Priuk jala di Pasahat do sumbangan berupa sembako, alat tulis sekolah, pakaian layak pakai. Tu ruas nanaing manubang boy mata Pasahat marhite gareja ima di Satpam gareja paling lambat di hari Jumat tanggal 21 Februari pukul 10 WIB. PIC CST Wirda Sirait hatorangan boy mata jaha di Warta Cetak. Siahon sosialisasi tu petugas haret tahun manang siar ruas. Hari Sabtu tanggal 22 Februari 2025 pukul 10 WIB di Patu Pado pengarahan dohot sosialisasi sian uluan di Huriata tu ruas dohot calot situa na dohot bertugas di haret tahun maringanan di ruang Serbaguna A. Pembagian almanak tahun 2025. Sadarion Minggu tanggal 10 Februari 2025 di Patu Pado pembagian almanak maringanan di alaman di gereja Manang Boima mangkubungi situa sektor Nabi. Bonataon Distrik Walu DKI Jakarta hari Selasa tanggal 10 Februari 2025 pukul 10 WIB di Patu Pado Bonataon Distrik DKI 8 Jakarta maringanan di Sopo Marpikir HKBP Napar Pudi selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni Huriata Pasaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason tu sudi ruas ni Huria na tubu nomor bagas di tanggal 10 sahat tu tanggal 22 Februari. Saya tu hatta ma nama masu-masu. Molo tu ngadong ruas ni Huriata na surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni di Pawua matu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Kabar pudi aka tikting naso ni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. Soni masahan ni tikting di Huriata di bagas seminggu sadarion taingok bema maniakoni tu jolo ni tu hatta. Nuaing sa maita tutiki acara pasaton tadaholong tu keluarga almarhum situa Hotman Tio Pancilitonga tu jolo mah. Sepedang ate salpuma akai ilu Tuhan tama nama ngapu si ilu sa si malolong ninang dah ate molo say taangis de penangan non babay nun ni Padita Roberto Manigalo ninang ate jadi sian Huriata dinang jumulo marujungulu maksud tu hok matiopan Silitonga Hobatu aka naupin atu pani Huriata molu pensiun dohot modding nakpe so pensiun de penasida pasahaton ni Huria do tada holong alani
pasahado marhite cincin tu inang mak ate. Songoni dohot pilihan na pinapungo ni huriatan na dari minggui nyobma sudinang ate. Las marohamu na maguru mahamu tuhat tama na mga puli inang dah. So ni Robertus do padita Roberto dah. Tuhan ma na margugul kamu na. Acara na mangihut ima martadikata siap pendeta Ampilas Aritonang. Pinasa ama tuang padita Ampilas. Dohot ma keluarga. Geser sini aja, Mak. Mak, geser sini. Jadi martos di rohama ita teh adalah memang partikian pe terbatas di hita. Jadi rohami dison mandok muliate alani panjalon muna dot ya parsaurata salilingon ison rap dot inata boru Simanjutak dan juga pangguaran nami Yosepin boru Aritonang. Jadi molo boy hudok ondope masa dihami di paborhat sian huria sabungan na songonon denggan buasa hudok songoni nga patulu halihon au gabe uluan di huria pagaran na parjulo sahali uluan huria hami di huria Payakumbuh resort Bukit Tinggi. Jadi dina paborhaton hami sian Payakumbuh di huria sabungan holan ya mandok kata songonon di paborhat nggak selesai be dak pola dong apa macam-macam molope di patupa pelean ya songona somal mah pilihan na paborhaton duih alai holan sahali mar minggu marjamita dumpei selesai borhat mahami sian Payakumbuh napa dua hon on ma tongdo uluan huria hami nunga di Jakarta muse di huria HKBP Sukapura resort Menteng Jalan Jambu di Sabungan Menteng dang di Pamasa Songonon holan sahali marjamita ya sarupa songon na di Bukit Tinggi dang adong na istimewa na hudok di son ale on ma di huria sabungan manang di resort Kebayoranon nama baru hualami hami na istimewa na hudok ya mungkin juga kalau boleh berpendapat ya inilah yang unik yang memang terbaik menurut kami boleh kami rasakan di sabungan ini. Bahkan sebelum nanti panitia yang telah mempersiapkan atau bahkan akan memberikan cindera mata sudah terlebih dahulu UBG Hamina Keningan Korni Pungon Amang ngoliate mamang kormunai sahila apul-apul madihami paborhaton nang pemutsat akadolok asini rohani debata hot duih saut duih ima nahutiop hami tang yang muna marhite ende munai saya saut mai membartu asini roha ni debata
Jala memang mungkin piga-piga sian hita jarang pacupang. On mahami langsung borhat di tanggal 20 manang temu pisah anon sian tridat di tanggal 10 Maret. Ima parpudi asa di resort Kebayoranon. Jala namang yut muse tentu usah dari hami duih nang pe sali-sali hami ro marsaur do tamuna amang inang alai ya tidak ada gading yang tak retak pasti dan sempurna dope pakobasion nami jala mungkin kurang dope alai marpangan jumahami ate amang inang sai masih atusan mak mengatusi mahamo di keterbatasan nami jala tangyakon hamu mahami asa ya lam tu denggan nahami di aka pakobasion di ari namangihut songon hatana tua-tua hudok kami di son napuran tano-tano rangging masih ranggoman tungpe badatta pada udao tonditama masih gom-goman emeni simbolon nina parasaran nisi borok sai horas mahitawon laos de batama nama rorot sahat sahani solu sai sahat ma tubotean leling mahita mangolu sai sahat ma tu panggabean moliate ma nasihat mamuse. Nuaing sa mahita tu nama dokata pinasa ma tu nama wakili ruas imas amang situa payaman simanjutak dungi diulu timamuse nama wakili situa pinasa ma tu amang situa JL Silitonga Horas. Hurian itu hatta horas madihita saluna. Horas. Perjuluma tu keluarga ni amang situa hotma tiopan Silitonga. Naung perjulu dialap tu hatta jalan nungarap hita manaruhut tu dean. Jadi memang songonido saya tubuh do arsak ni rohainan terutama alai ikor rajumata do iduna dumenggan di tuhatta tiki marsahi tamangon sudedu hita manangyakon songo kami di seksi ama setiap sermon kami sehubuak kami do di tangiang Lasongonido di 2 Syafat setiap hari Selasa sudia kapaditata dohotaka parsidohot di pertangyangani saya dipergumul hodro asa malum sahekne amata situa naung perjoloi alai ima dalam itu hatta rajumata na dumenggat tu ibana nak palilihku menderita jadi gabe nunga dialat tu hatta ibana nunga tapataru tu dian jadi inang terutama bahwa di balik nilungun ni roha saya dong doa kasih halat conoton. Na perjulu dirajumi sudia karwasta do dengan dipakobasionnya mata hot matiopan Silitongaon ditiki na bertugas melayani songot situa di hamalotion huriata doi jala ima nang dihamui nang asa di ngotamu
bahwa gudanggo na dipatupa na denggan diula amat tahun ditiki pakubuasion na songot situa ima belgani rohamuna doh lasni rohamuna na paduahon ikut tonggo halat sonomuna ala ianak komuna sadiri di hutul dalannya mangon dari ada gabi padita jala dipakai tu hatta do nasida gabi perbarita nauli jala dau di Afrika. Jadi si tangyak konota asa toktong hatop pamu terhibur jala songonia kaya komuna tong dipasu-pasu tu hatta. Totu sudi mulut tu hatta nama dongani dangadong nasotar patu pasa. Songon hatan itu hatta nama dok pasaha madalam mutu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon ima pos nenroham inangate doh di keluarga jadi pos maroham ba tu hatta do na paturehon saluhuna dia ka kehidupan tunana ingro jadi saya atok ma terhibur unak pola biasa terus belungur rohate ima tu amang padita aritonang na pida sian huriata nunga lumayan liling amang melayani di resort tahun terutama di Tridharma macedinggad do persauratan na sa ililingon hurajui hami dui jadi nakpe secara khusus samu melayani di Tridharma alai tonggo saya rap marsaur kita diso saya di pasu-pasu tu hatta masudia kapak kobasio muna naung di pasah tamu selama melayani hamu di resort Kebayoran lausongonima dohot na melayani hamu mulai tanggal 20 di Cibubur dak apala daunnya sakita jadi saya tu hatta mana mangaramot hamu jala nama pergogoh kamu jala ido pos ni rohatta mulo disuruh tu hatta na posona lau marbarita nauli mana tu dia pe saya laus tu hatta do nama pergogoihon dohot na mangalia bisuk dohot tapistaran asa bui diula persuruan ni Tuhani jala Tuhamu kapan ditanami tu sudah ingana dohamu diutus Tuhatta jadi mulutung di Cibubur penwaeng ba huria Cibubur ma na taruli ala di sibahamuan non akapasahato berita nauli saya Tuhatta mana mangaramoti hamu Tuhatta ma dohot na mangaramoti keluarga asa toktong didukung keluarga Pak Kubasio Muna nang di Cibubur. Jadi pos doroha nak pedisan mungkin boy gari ada dumeng ka pelayanan muna sian naung niula muna na sa ililingon. Jadi mulo marhaposak kita tutuhata ibadah do da mangalian gugo imana do da mangalian bisuk. Jadi laos margugo marbisuk mahamu amang melayani nang doh di HKBP Cibubur. Aladak pola dau Cibubur sia Jakartaon saya nabui do hita terus dope di bagasa persaurata saya gudang do akka persauran na tupatu akka arina nengron biasanya akka pesta perkawinan do takka pesta nasing saya juk do laos masih undangan tu akka padita akan ajonok bidison. Jadi tu hatta ma nama masu-masu lau muna doh di Cibubur muliata meri tu hatta ima hata siak kita tu keluarga na marsitaonon doh tu mata padita na meninggalhon ulau na pakubasion na di huriata horas ma dihita saluna horas.
Horas jala selamat hari Minggu matu ita salu namang inang. Jadi isona usong mewakili parhalado ni huriata pasaton son kesambutan tu keluarga almarhum Situa Tiopan Silitonga. Inang do tamuna dua anggia. Tohoro naidok namang Situa payaman semandutak. Nauli na denggan naniula ni Situai. Jala tari dadoi inang udah inang loto anggia na dua. Di parborak ni sada Situa sekuriat tahun. Di nalapa borhaton samulai saat di rumah sakit pamati luar biasa. Ima basa-basahon inang. Memang kematian adalah sesuatu yang tidak diinginkan. Tapi apapun melalui kematian untuk menghadap Tuhannya. Itulah yang terjadi. Dan itu yang jadi kenyataan. Inang marpos niroha maho. Paborha ma anak muna duaon. Asa jadi pejuang. Songot cita-cita ni amak Situa Tiopan tun halona dua. Jadilah mereka jadi pejuang untuk membawa kebahagiaan pada saatnya nanti. Secara umum, secara khusus tuho inang na tua-tua. Ima songot kata nami songot situ. Memang kami songot Situa secara khusus do. Lungud do rohanami songot Situa. Alana memang Situa Tiopanon molo di persermon nami. Sangat aktif. Baik pun bertanya, berdiskusi masalah firman Tuhan. Jadi suatu kehilangan besar untuk kami juga. Tapi itu menjadi kenangan. Kami jadikan itu suatu pedoman juga untuk membahagiakan diri kami semakin berfirman bagi kami semuanya Sintua. Ima sirono kutuho inang na tua-tua. Sauni nak Tuhan muna dua, secara khusus Tuhan muna na dua. Jadilah anak-anak pejuang. Kau telah diberangkatkan secara khusus kau betul. Tidak semua orang yang terpilih seperti yang kau dapat hari ini. Sekarang menjadi misionaris. Salah satu yang dipilih dari 12 orang. Itu luar biasa, suatu kebanggaan. Tidak semua orang mendapatkan itu. Jadikanlah itu menjadi kebahagiaan. Jadikan itu membahagiakan mamamu secara khusus. Untuk kalian berdua, jadilah pejuang. Pejuang anak Sintua. Jadilah kau jadi pendeta yang hebat. Itulah doa kami. Dan itu doa semua jemaat HKBP Kebayoran Baru. Terima kasih selama ini untuk pelayanan Sintua Tiopan. Imana boy bahasa tami song kami dengan almarhum sebagai Situa. Morate mari Tuhatta. So ninang tuang padita nami. Amang padita nami molo huber kami do di perseroranai padita nami olam mameker senyum nai do tampilana ngamekel kami sudena. Dan berbahagia. Suatu kebahagiaan itu amang pendeta nami. Molo pajupak kita ngafirman na mengalir Tuhan misaluna anggia matong dipakobasi oni amang nai baru saya Tuhan tama nama masu-masu sanggia mamang akan ang ditaburuhan amang Tuhan misaluna ruas ni HKBP Kebayoran Baru gabe jamita na mangulumay gabe sipaho suron nami may bagasa roha do pikiran nami di pardalan ning ulo nami so ni manang amang di pakubasyon na baru pertangyang nahibundo kami sudah ruas ni Kebayoran Baru anggia matong marpinegi mamata debata saya di pasah lam tu maju na matong amang songot cita-cita ni sudah manusia jadilah lebih hebat dari yang sekarang karena itulah sebagai cita-cita setiap orang dan setiap individu amang padita nami selamat bertugas di pelayanan yang baru. Semoga di pelayanan yang baru makin hebat dan untuk kami nanti ninggalon ni amang di resort Kebayoran Baru madok mau lihat di sude pelayanan muna dan secara khusus juga untuk Inang. Terima kasih Inang atas pendampingan Padita. Kalau tidak ada Inang amang pendeta juga tidak maju, tapi saya yakin karena dua dari satu menjadikan itulah menjadi kemajuan untuk kita semuanya. Sehingga apa yang kita ceritakan Tuhan yang memberkati.
Songoni mana bui pasatami yang paditanami songoni tunak tuinang saya Tuhan tama nama masu-masu saya dawo ma akan jalahan marhite siat na pinasaha ni Tuhan ta Yesus Kristus sona hata parpudi na jami tahu muna tuhami so kami sudah ruas songa perhalaro di do Tuhan ta di Amsal turu dia 5 di dokon marhabo satu Jehovah mahosen narsarwam unang marpangusa dia tu pikiranmu sendiri. Di bahasa Indonesia dikatakan, percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatiku. Jangan berpedoman kepada pemikiranmu sendiri. Tuhan memberkati. Amin. Tabegema puji-pujian Sian Glorious Choir.
pasaton pelean mahita tolu kantong sian ias niroha marende mahita sian bukuende 120 walu. Dameni debata nasumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti hati-hati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madita salutna. Hatani debata dihita di minggu namarguar minggu Septua Gesima
Nienet sian buku panurirang Jeremia bidu 17. Mamukamai sian ayat 12 satro di ayat 10 di dogma songonon. Oe habangsa ni hamuliaon hati boon sian mula-mula hajongjongan ni habadion nami. Ale Jehova hodo pakirimon ni Israel saluhut akan natumadikon ho gabe tarurak akan namar balik sianao ikon tarsurat guarna tutano ala tinadikon nasida mual ni aek hanguluan ima Jehova. Sai homa pamalumau ale Jehova asatung malum huhilala sai homa mangrupiau asatung dapotan pangrupionau ai hodo puji-pujiokku idama akan nasida mandok tuau di dia do hata di Jehobai waroman yan waeng alai angguau dang hutsot-soton gabe parmahanau mangiuton ho jaladang hu halomohon arina marjeai hodo ubotosa hata naruar sian bibirhu pe patardui di jolo ni bohim unang tunggabe hasonggoton ho diau hodo haporusakku diari hasusaan ikon tarurak nian aka namangaleleau alai unang tarurak anggoau ikon tarsonggot nasida alai unang tarsonggot anggoau paroma tu atas nasida ari hinamago jala silopit 2 hapi pidom nasidai ido sahatna jalan agabe topik manang tema di mingguta sadarion ima paingoton sekaligus asa toktong tatiop sada panindangion taringotu Jehova do pakirimota hurian itu hatta amanami inanami do tamua kadongan nahina holongan di bagasan Kristus nang songoni keluarga amang situa silitonga almarhum takas do marhite topikon asa ya ise mamuse nabui tandalhon holan Jehova do alani boha dang adong sitio pon di portibion dang adong pakirimon di tonga-tonga ni tanoon holan tu Jehova ma pakirimon namangului lumobi ma dihita akan naporsea dihita akan natarjou gabe naposoni debatah amanginang namarsak do sahalak naposoni debatah molo sahira gagal do pakobasionna namarsak do rohanami molo dang marlapatan nahubain hami marhite hatan itu hatta di tonga-tonga ni huriai bahkan lam marsak marohan nami museh ternyata keberadaan nami gabe ya batu partuk Tuhan sogoni roha sude akadongan di tonga-tonga ni huria tahun ido nagabe pergumulan sasitong na dihami lau mangalehon yang terbaik sebetulnya alai sajot-jot do boi halak salah mangatusi diaka pakubasyon nami diaka pakateu nami diaka jamita nahu pasatabi jalabui do masa gabe gagal nama sude naulahon hami taringo tusih dapot audo dapot di rohaku do na adong di rohani panurirang Jeremia molo tajaha sian aka buku-buku tafsiran di guari do panurirang Jeremia on panurirang na gagal buasa hudok songoni marbarita ibana taringo tuhata di debata alai dang adong nanggo sahalak pesian bangsoi nama nangihon bahkan lobi siani tersiksa do ibana dongan na saulaon sifat surguarna justru gabe alo ditopar ibana bahkan sahat
dihukum, apa istilahnya itu, dirantai di alun-alun. Itulah yang terjadi, resiko seorang nabi, seorang hamba Tuhan. Bahkan yang lebih sakit lagi kalau pelayanannya gagal. Maka disebutlah Yeremia sebagai nabi yang menderita. Alai di nang pesongunina masa di ngoluna. Hombar tutur pukta sadarion. Takasdo di pasaha tu Tuhani. Sude. Nama sahi. Jala diturpuk tahun Buido Tabereng LAI memake judul Tangiang ni Panuri Rangi. Sekaligus andung-andungna. Taringot tu namasa di ngolunai. Molo didokoi habangsa ni hamuliaon, hati boon sian mula-mula, hacongjongan ni habadiaon nami. Lapatana dison di jauh ibana do. Eksistensi keberadaan ni Tuhan debata di tengah-tengah nasida. Namian di bagas jorona. Di jauh ibana do Tuhan ni. Asa mamiring. Jala dohot nama mangatusi mangurupi ibana. Jala didok ibana di bagasan tangyang naon. Ale Jehovah hodo pakirimon ni Israel. Dada pakirimon ni ibana sadiri. Pakirimon ni bangsona. Saluhut akan natumadikon hoga betarurak. Akan namar balik sian aung ikon tar surat guarna tutano. Ala tinadikon nasida mual ni aik anguluan ima Jehovah. Hata hapor siaud dui. Ala memang sian rohana tubuh keluar. Keyakinan yang sungguh-sungguh bahwa Tuhan itulah pengharapan umatnya. Umat Israel. Saihoma pamalum awali Jehovah. Asatung malum huhilala. Saihoma mangurupi au. Asatung dapotan pangurupio nau aihodo puji-pujioko. Jelas. Dang adong tuna asing mangido pangurupion ikon tu Jehovah. Ala memang nangpe godang aka parhuaso aka nampuna gogo di portibion holan satu kindui dang ro di saleleng-leleng nai. Alani jabatan nado ubaid boy mangurupi. Alani hamoraon nado boy mangurupi. Salpuma akan namasa ay martiki bedo luhutna. Dang adong be pangurupion sian nasida. Bahkan terbalik muse justru mereka menjadi hambatan, menjadi ya persoalan dalam hidup kita. Karena kan ada ubi, ada talas, ada budi, ada balas. Molo tajalo pangurupion sian halak, ikon mandok ngoliate, manang tabalos mamuse, mangurupi nasida. Imana masa di portibion. Ale anggo dituhani, dak pola songoni masa. Diurupi Tuhani ala memang asini rohana dui. Dang lao mangido balos sian dirita. Dak polai. Alai panomat, ikon sangap ma tabaen guarnai. Ida mah akan nasida mandok tuau di dia do hatani Jehovah. Di dia do Jehovah. Wa romanian waeng. Di dok ibana tani ngotu hatani Jehovah. Alai nama katai ikan Jehovah do kan. Lapatana ditantang ibana do di dia Jehovah si sombaun muna. Ido tantangan naro tu naposo ni debata tu hita aka naporsea songona masa di panurirang Jeremia. Ditantang halak do, tikos do Tuhan ni, di dia Tuhan ni. Dumobima di minggu Septua Gesima nasongonon. Molo ditaringoti minggu Septua Gesima manginang lapatan na pitu pluari andorang so ari haheheon itu hata Yesus. Andorang so ari haheon itu hata Yesus ahana masa si tahonon.
asusahan paruh kilon. Jadi molo Tuhan nahina porsiata menderita si songonia memang saya nama hata siana kadongan aidang tikos Tuhan nih molo memang tongdo marsitahonon di dia Tuhan nih hima memang resiko bagi kita orang Kristen yang percaya kepada Tuhan, yang adalah manusia sejati dan Tuhan yang sesungguhnya. Sehingga orang lain tidak mengerti bahwa Tuhan ikut merasakan penderitaan manusia. Nungaro ibana. Dapola si kunon. Dohot don ibana mandongani hita. Dia kana masa di ngoduta. Lumobima di bagasan penderitaan. Ai ibana sendiri nunga dirasahon songoni posina akana masa di portibion. Jadi dia tu si ibana do ise songon dia jolmai. Dapala dau ibana sian hita. Asal ma salinai porsea tu hita. On nama alus ni padurirang Jeremia tu nasida. Alayang wau dahu sot-soton gabe parmahan au mangiuton ho. Jaladang hu halomon arina marjeai. Hodo ubotosa. Hata naruar sian bibir hupe patardui bijolo ni bohim. Unang tunggabe hasonggoton ho di au. Hodo haporusaku di hari hasusahan. Ikon tarurak nian akka na mangalele au. Alai unang tarurak anggo au. Ikon tarsonggot nasida alai unang tarsonggot au. Paroma tu atas nasida ari hinamago. Jalah silopit dua hapi pidom nasidai. Dada marlapatan gabe ya toru-toru nanidok ni panuirang Jeremia tu aka alona tu aka namar songgoni roha tu ibana. Alai on pembelaan diri do goarno. Songon apologetik di ibana mengadopi aka musura. Takas molo rapita mengatusi maka persei debata dang bui songoni hata keluar sian pamanganmu. Rap bangsoni debatado. Ala memang nama katahon na manukun taringotu di dia hata ni jahubai tong do dongan nadui dongan nasa bangso. Jadi dota tanah jepek amang inang dotita salutna ya pambahenata songon naposo ni debata paru kilota dohot pakobasyota saya terus nama mengadopi akan tantangan terus nama mengadopi akan namar sabgoni roha di habadiaun naih di minggu Septuagesima 70 hari andorang so masa ari hahion itu ata Yesus rat mahita sadalan do Tuhani menapak tilas jejak-jejak penderitaan Yesus yang adalah Tuhan tetapi juga manusia seutuhnya Allah ditolak justru disiksa ditangkap bahkan sampai disalibkan. Itulah yang akan kita jalani selama minggu-minggu si tahunonon, minggu-minggu sengsara guarna. Jadi mari kita sikapi ini juga dalam kehidupan kita dengan sesama, saling menghargai, saling memahami betapa menderitanya seseorang kalau ditinggalkan, kalau dikucilkan, kalau dikata-katai, kalau dimusuhi, kalau dibenci, kalau tidak disukai. Unang majo situa pandita, sedangkan jolmana biasa pe dang lomo rohana ya dibenci, dimusuhi. Apalagi kita tahu dan bukan ciri-ciri orang Kristen yang memiliki kasih kalau seperti itu terus tingkah pola kita. Sebaliknya kalaupun kita menghadapi penderitaan karena ketidaksukaan orang, mari kita sikapi seperti Jeremia, pasahat matu Tuhani.
Jadikan Tuhan itu tetap pengharapan, pertolongan. Jangan cari kepada orang lain. Karena memang kita menderita bukan karena kesalahan kita. Ale alani hapor siota do HP. Alani tuhata do HP. Jadi pos marohata tutuhata. Ya, rumobima di keluarga situa almarhum inang. Ya dison ngasal pui nang pe maol satahun bolonon mungkin terus nama terbayang-bayang lungun roha alai molo cupang tiki na salpu mate. Apalagi adong dong aku dison naung pasaton dirina gabe naposoni debata. Ya terusan ma asabui gabe dalan di nguluta bahwa terus diingat orang tua kita melalui apa yang kita lakukan. Dang lupa au mandok muliate tu sudia kadong aku dongan parlado nadong di resoton nunga takas hampir 6 tahun hita marsaor jala ulido nahu rasahon saliringon sadado pehita jala dang adong istilahna ya riak-riak yang membuat kita tentunya ya sampai tarbola salilingon hubere kami di sonpe tentu terus marsadari rohahamu patu pahon akan adenggan songoni pasatamu matabe mandok meliate tu akadongan pandita namangula dison nak keningan lupa mandok meliate tong tu pandita resort pandita liston butar-butar asa parsauran ni akan porsea dui dang parsauran ni aka jolma na biasa dumobima parsauran ni aka naposoni debata dang mungkin diracuni atau ya dipengaruhi oleh hal-hal yang bersifat buruk atau jelek. Mari kita terus gaungkan yang indah nauli na boy tabahen gabe barita nauli muse barita lasni roha nang diakadongan na humaliang tuhat tama marmulia amin martangiang maita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan. Amanami na husombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siap kopami. Tutu mandok moliate do pasat rohanami tuho. Alani denggan di basam dot asin roham. Nasai toktong jalohami marhite hatam nabadiai. Nasai jot-jot disukun halak di dia hatami. Di dia huasona. Di dia hasitonganna. Alai anggo dihami. Sai hutiop-tiop hami duih jala markos ni roha si tutu ala hatai rosian pamangan mido ali Tuhan jala hosadiri do na menjamin sude hata na karuar sian pamangani dang pola bui mulak boti naso marparbue ala ni ali Tuhan pargogoi mahami asa toktong marhapurusan marhaposa tuho marpakirimo tuho manang boha pe maolna dalan sidalanan nami manang sewendia pe boratna parukilon nahu adopihami ala nunga takas dihami nunga parjolo dirasai anakmu nasasadei Tuhan nami Yesus Kristus do akasi taono namasa naung di ibahana ali Tuhan saliling di ngoluna ala ni ali Tuhan pasikop mahatami bain magabe bohal di ngolunami bain magabe hagogoon dihami lumobima lau madalani ngolunami di ari namanghihut utang yakon hami ma sude akka pakobasion ni huriam HKBP kebayoran baruon asa tongdo bui mardalan dot tenggan di akka kegiatan-kegiatan kategorial di bawah Dewan Koinonia songoninang di Dewan Marturia Dewan Diakonia sude rap dohot parhalado para tahun salutna dipake hoali Tuhan gabena posom lahu patu pahon akan adenggan di tonga-tonga di huriam suang songoni nang di ruasmu ali Tuhan sian namenek sian dakdanak satu akan nama toras nabalga asa hodo tutun nama dongani nasida di aka paru kilo ningolu nasida ganup marsada-sada ganup keluarga asa toktong marhapurusa tuho marpakirimo tuho dangadong nabui hutio pahami di portibion ai lau salpul bedui alani ali Tuhan tuhodo pasat ami saluhut tangi yang pangiduan namion songoni nang di keluarga amang situa silitonga dison
na di bagasan habot ni roha dope ali Tuhan alani ni alana ni alapo dongan nami amanami situa nami na keningan ali Tuhan di hari-hari nang salpu ali Tuhan pargogoi ma ina nami dison lumobi ma pinoparna asa totong mangulaon akan adinggan hombar tu tangiang ni natoras nasida tangiang ni dongan nami bican di ngoluna di hari-hari nang salpu so ni nang hami salutna ali Tuhan na adong di bagasan habot ni roha dope apuli mahami pargogoi ma ha porsion nami jalarat hami marlas ni roha muse tua kadongan nami namur ulang tahun kelahiran dot namar ulang tahun pernikahan di bagasan samigon ajar-ajari mana sidali Tuhan mamilangnya hari-hari ning ngoluna sidai asa dapotan rohana bisuk nasida maka mulia teon sude denggan di basam dohot asin roham pasikop matang yang namion nah pasatami holan mangasaun guahnya anakmu Yesus Kristus Tuhan siap kau pahami amin. Nuaing pasahatotat do pelian tanda kasih hutma taindihon buku ini nomor 500 walup lusada. Amen.
batang yakon ma peleata tu debata. Ale debata amanamina di Banua Ginjang. Hodo haroroan isaluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa nama uli utus. Upasa tami masian nani lehon mi tu hami pelian nami tuho. Saya jalo mai gabe uap na ucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramuti. Asa huparhase yang hami pelianon. Patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanami mariti-hiti tondim. Asa lam hutanda hami godang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamina di Banua Ginjang, saya pinorbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang, lehon matu hami sadarion hangoluan siap hari, sesa madosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan, namar dosa tu hami, una kami togion tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Ai ho di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon ma damena tutondim. Horas Madita Salutna, selamat hari Minggu.